kayo agrumayo, mapada kayo nga anak niyaku, tasikakin siya kaniya manapanagyan, agkakabsa kayo, agkanta kayo, idiri kayo, imuwakin ayati abo tayo, napuno nalintek iti amin at tao, agkakabsa kayo, agraksa tayo, agyaman tayo, inulot habyakin namin tayo, dati Diyos di mo na ng tetiayan na, agkakabsan tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Iti daytoy panangitultuloy tayo nga agsaksakripisyo, mangdaldalos ti kararwa tayo, ti panagbabawi, panagsagsagana tayo, ti panangrambak tayo, ti ipapatay ken panagungar ni Kristo. Lagipan tayo dagiti kinakapsot tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan ta idayan tangi mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Natay amin ko na tayo, agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon a Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, ta ikakaasi dak kuma iti Apo tayo a Dios. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Dios, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Kumararag tayo. O Diyos, ti anak mo iniyawat na ti bagi na amatay, gapo ti ayat na iti lubong. Tulungan na kamkadi, tapno iti amin na panagbiag mi, anuruten mi, ti panagayat nga impatulad ni Kristo.
Iso a Diyos sa makipagbiag ken makipagari ti Ama, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw ti libro ni Propeta Isaias. Kastoy ti kuna ti Apo. Nangaramid iti ti Apo iti dalan iti baybay. May sapag naan nga aglasat iti nadawel adanon. Inturong na tinabileg nga armada iti pakadadaelan na. Armada abuklen dagiti lugan a pakigubat ken dagiti nagkabalyo. Limned da ket didan limong aw. Naidep da akas lasilaw ti kandela. Lipaten nyo dagiti napalabas a pasama. Diyo pampanunutenen dagiti nalpasen nga aramid. Kitain nyo ti baro abanag nga aramidet. Mangrugin nga agparang, makita yo itan. Mangaramidak iti dalan nga aglasat iti latang. Sadyay, ikan kayto kadagiti ubog ti danum. Uray dagiti atap nga animal, itanok dakto. Idaydayaw dakto dagiti avestros ken lobo. Intun pagayusek dagiti karayan iti latang. Tapno adda inomen dagiti pinilik at tattao. Isuda dagiti tattao a pinarswak nga agpaay kenya. Ket ikan danto iti pakaidaydayawak. Ti sao ti Apo. Giyaman tayo ti Diyos. Dadakkela banbanag tinpaay ti Diyos kada kami, ket anyan aragsak mo. Idi insubli na kami ti Apo ijaysyon, kas kamla agtagtagignep. Kas taunay ti katkatawa, ken kantami gapu ti rak-o. Dadakkel bambanag timpay ti Diyos kada kami ket anya naragsak mo. Iti kasta, kinuna dagiti sabali a nasyon. Inpaay ti Apo dagiti naindaklan a banag kadakwada. Agpayso nga inpaay na dagiti dadakkel a banag kada kami, ket anyan aragsak mo. Dadakkel bambanag timpay ti Diyos kada kami ket anya naragsak mo. O Apo, isubli na kami kadagiti sigod rangay mi. Kas ti panangpunnom ti tudo kadagiti na mag-aakarayan. Ipalubos mo kadi nga dagiti lulwa, bayat ti panagmula da, siraragsak danto inton agapit da. Dadakkel bambanag timpay ti Diyos kada kami ket anya naragsak mo. Dagiti agsangsangit nga napan nagbunubon, asi aawit ti bini. Agsubli danto asiraragsak, asi aawit ti apit. Dadakkel bambanag timpay ti Diyos kada kami ket anya naragsak mo. Ti may basa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Filipos. Ibilang ko amin na pukaw gapu tinapatpateg a panakaammo ken Kristo Jesus nga Apo. Gapu ken kuana imbelang kon ti amin na banat. Impurwak ko aminen akasrugit tapno magunod ko ni Kristo. Ket awan ti pagkurangan ti panakipagmaymaysak ken kuana. Awanen ti bukod ko a kinalinteg. Wen, ti kinalinteg a magunod, babaen ti panagtungpal iti linteg. Adda kanyakon ti kinalinteg a magunod, babaen ti pamati ken Kristo. Wen, ti kinalinteg nga agtaod iti Dios, ken maibatay ti pamati. Tila tarigagayak isu ti panakaammo ken Kristo. Ti panakapadas ko, iti panakabalin, ti panagungar na. Ti panakipagsagabak ken kuana, ken ti panagbalin ko akas ken kuana, iti ipapatay na. Bareng no mapagungarak tumer. Diyak ko naen a magunod kon daytoy. Diyak ko naen nga awanan pagkuranga. Ikagumaakket din at agikwaen daytoy. Agsipod, tatanagikwana ko ni Kristo Jesus.
Kinapudno na kakabsat, jak ibaga amaragpat kon daytoy. Aramidek ket di ti may sa abanag, lipatek amin a napalabas, ket ipakat ko iti amin nakabaelak, amang gunod iti adda iti masangwanan. Iti kasta, si pipingatak nga agtaray nga agturong iti pagtungpalan, tapno magunod ko ti gunguna, ayaw awis ti Diyos kada tayo, iti biyag iti ngato, babaen ken Kristo Jesus. Ti sao ti Apo. Diyaman kay ti Diyos. Sinadan ka ako nga akong pag-ibilbilin mo. Madaydayaw di balikas mo, maitandan mo tinagan mo. Maitandan mo tinagan mo. Ti Apo at ako mga kada kayo. Basta kumamit Di kayo. pa na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Gloria, timay ken ka, wapo. Napan ni Jesus si Jibantay Olivo, kabigatan na nasapa nagsugli ijay templo, ineribongbongan ti ado a tao, ket nagtugaw anang isuro kadakwada. Inyag dagiti mamaestro ti linteg, ken dagiti pariseyo ti maysa a babae ana ti liwanda, a makikakaidda iti di na asawa. Pinagtakderda iti sangwanan da amin. Maestro, kinunada ken Jesus, natiliwan mi daytoy a babae a makikakaidda iti di na asawa. Kas mayan nurot iti linteg, imbilin ni Moises a mapapatay ti kasta a babae iti pannakabato. Anya ti kunam. Kinundada daytoy a pangsuot ken Jesus, tapno adda panggapwanda a mangidarum ken kuana. Ngem nagrukob ni Jesus ket pinagsurat na ti ramay na iti daga. Idi ulit-ulitin dati sa ludsod da, timmakder ket kinunana kadakwada. Ti awanan basol kada kayo, ti umuna amang bato ken kuana. Nagrukob manen a nagsurat iti daga. Ngem idi mangegda ti kinunana, maysa-maysa pimmanaw. Immuna dagiti nataengan, agingga anilaeng Jesus tinabati, ken ti babae nga agtaktak der paylaeng iti sangwanan na. Timmakder ni Jesus ket kinunana ken kuana, babae sa dinno ti ayandan, awan kaditi nagbati amang dosa ken ka. Awan Apo insong batna, kinuna ni Jesus, oray siyak saan ka adusaen, inkan ket saan ka nga agbasolen. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw timay ken ka, Kristo. Naimbaga bigat tayo amin Apo. Ijay philosophy ti college adda subject nga philosophy of man. O philosophy of man dayay. Nga pag sinaem jay being ken doing di tao kunana dayay. Di katatao ken di aramid ti tao. Pag sipiritem dayay katatao na ta irespetom nga rod ti dignidad ti tao. Uray nagbasol pag sinaem dayay aramid na ken dayay katatao na. Kadda may nga exam mi dayay padi inaramat na dayay sitwasyon nga nakita na ijay seminaryo. Dagiti papadi ijay seminaryo adda bukod da nga kusina o may dalaeng makipanganno dadduma ngam adda bukod da nga panganan ijay refectory kunana. Isuda ti mangan ijay nagmi-meeting dano dadduma ijay mutlaeng ta makapagsasarita da. No sumrek ti seminarista dijay masapul nga agpakada tahan nga basta-basta ti sumrek. Kaya minsan daytoy padi, sumrek ijay refectory, adda na sabat na nga seminarista.
Nakaigganti ka pa napudot pa, agtay-tayak pa laang jay panangkiwar na jay danom na, ka idirum war agsabat na jay ruangan. Kakunak ano jay seminarista, kape father. Di nga amo no nya na jay pa no, mabainan, kasla iso pa tinagbain, nakigtot, wano anya ti panunot na, adda nang ibaon, nga napan ijay, nagpaala ti kape na, nga padi mo laang. Dahil ti sitwasyon na, kape father, kung nakano ka, nakigtot dahil ti padi di na amo ta, kusina da nga ro dahil bawal ti sumrek, kuma, sign of discipline, kuma dahil. Kakuna na ijay exam, kas ano ti ba no sik ako madayjay nga padi kas ano ti panang separate mo dijay respect ko di katatao na di seminarista ken dijay aramid na no napanman nagtakaw ti kapi kung ano nagtakaw ti kapi dijay pag sinaem dijay aramid ken dijay katatao na i-explain mo dijay kaglakas jay uwang kas ti kas jay ti ibagbaga na ti respeto iti tao. Uray nagbasol ni kabsat mo, haam mo nga i-identify di jay basol, uwan nakabasol aji bagi. Ngam ti panang husgam kanya na, haan nga di jay buo nga katatao na, kat iraman mo ijay basol. Datayo magamin no daduma, datay nga Pilipino no daduma ti panang husga tayo ti tao kat kaslatay lakalilintigan. Di magkanya tayo, nagbasol ko majay ubing ka. Akin anak dayta. Agraman di ka po unam intero nga angkan mo na iraman iji basol ti may sa nga tao. Ada di sakit tayo nga Pilipino ang kastoy. Ori datay nga Ilocano. No kumano nagbasol di may sang ubing anak ni taga hindi ko man kaslapay ket nakabasol ko man nagtakaw ko man da ko matimmangsit nga taga ubog ka kasla basol mi amin nga taga ubog. Kasjay no daduma ti panang husga tayo iti tao. Gahaan ko mga kasjay ti ibagbaga na ditoy di aramid ti maysa nga kamali. Hamo pa iraman di kat respetom da di kinatao na anya na ganan ikaro na adi di basol nga na aramid na ngam masapol ang marespeto di dignidad marespeto latta di tao kalanglang nga rod ni Apo Dios. Tano inraman tayo amin di basol kada katataunan kaslatay mo lakad dagitoy apariseyon kaslatay mo lakad dagitoy kaslatay mo lakad dagitoy nangidatag ti babain nga kunada natiliwan mi ang makikamkamalala da iti babae iti paglintegan tayo bilin ni Moises ti babae ang makikamalala mapapatay ti panakabato stone to death. Mairepot uno maikali di kagudwa ti bagina bansagan ti amin nga tao tapno aging nga pumusay kasdya ti kadagsen ti basol ti makikamalala kadakwada kati nagbayas mo datang lentag apay nga babae laeng apay no lalaki ka okay lang isina na di asawa na nga ganakan wano saan mga anak ti sabalin apay nga babae laeng bayas nga rodyo kultur madingar di kultura nga nadanon ni Apo Jesus. Katataan niya ti pinangbalis ni Apo Jesus kadakwada. Gaputa ulit-ulitin da nga pabansag da ito nga babae. Anya ti kunana, ti awanan basol, iso ti umuna nga bumansag. Nagdumugan, agsursurat. Awan nagbati. Awan ti nagbati. Kinudaduma, kas di tayo magamin nudaduma. Tikit kitaan tayo. Iraman tayo di katatao di tao, aging gana di basol na, di kamali na, kasla isunti biyag na, di kamali nga na aramid na, haan nga mabalin. Haan nga makadiyos day ta. Gaputa nagkamali ni kabsat mo kasla isunti katatao na di mistake na naaramid na, haan masapul ang marespetar di kay tatao na, ikaro na day ta basol, pagdosaan na day ta nga basol, ngam gidignidad ti tao, sa bali. No daduma no makapanghusga tayo. Ala po, tatang kitaan nyo dagita amin tilubong tata. Kan kandidato ala kasla dala agsao nga daytay kasla isudat kalilinisan.
Saan lang nga kandidato, uray na tayo mga paspasurot no daduma. Alakas natin agsao nga kalilinisan. No makapanghusga naman, dejeri na tayo no daduma. Apo kas laladay tayo. Haan ti maka-Diyos nga aramid, nga ibagbaga na ti kina-Kristiyano tayo kakabsat. Wan, nagbasol ni kabsat mo. Anya tinimbaga ni Apo Isos. Bumansag ti awan basol na. Kaya impalagip na laeng kadagiti tattao, ipalpalagip na kada tayo, nga sino gamin tinadalos, sino tihan nga nagbasol kada tayo amin. Kadagya ti basol na gamin dayay panakikamalala. How about the other sins? Kas ano mo dagiti daddo mga basol kinasuitik. Pamarpar daya kin ni kabsa mo. Day panagulbod. Kinatangsit nga gaputa si kati turay, si kati nangangato, si kati adda-adal na, ipagarup mo ka si kalaeng ti masurot, si kalaeng ti addaam muna, kinatangsit, mabansag tayo kumaamin No kas jay ko mga mabansag tayo si babasol, di pa nag-i-innover tayo. Nga manya ti kunana, impalagip na kadagiti tao ni Apo Isos kunana, sino ti awan basol na labumansagan. Nagaluludan nga pimanaw, awan na aramid na. Anya ti kunan ni Apo Isos, inday ti babae, naglakad yung baga na, uray siyak. Anak ti Diyos iso na Ada naikan ti authority nga mamakawan, ngamhaan nga mangdusa. Uray siyak kunana, haang ka nga dusaan. Ingkan, haang ka nga agbasolen. Anya ti magungguna tayo kakabsat no, i-apply tayo, maitibiyag tayo dito. Anya mo ti magunod ti tao nga, dayay, umuna mamakawan. Anya ti maala ti tao ang mamakpakawan. Nanam ay waya-waya. Narigat ti tao no tinagyan ti pusom kat galit, rurod. Sakit tinakam, nairot nga biyag, nadagsen nga biyag, no tinagyan ti pusom ka gaputa, natats da di jay ego nga kung kunam nga pagkarkarit mo nga pagtangtangsit, no anya launay day nga ego. No anya launay day nga kinatangsit nga katataong nga haan nga mabalin nga ipababa. Day gamin. No natats da di ego mong kaapaw, end of the world dan. Lipatom pa yan, pamilyam pa, kakabagyan pa, katrabahuan pa. Tinultulungan na kapay no daduma. No natats di ego mong nay, hanga mabaling agpababan. Wow, congratulations, winner ka si kati katatangsitan. Ngam laglagi pa mga addan tulat ta makasagid dayta nga ego, addan tulat ta maka tugkel dayta nga ego. Kaanya ti maalam nga gimulmula, anya maalam nga agsaksakit tinakam na, dos-dosaem laeng tabagbagim. Parparigatem laeng dayta bagbagim. Anya ti kunana daytoy umuna mamakawan. Waya-waya. Anya ti magunggunam nga mamakawan, mawaya-wayaan ka, uray dayta sakit mo. Haan lang nga sakit tinakam Uray dayta sakit mo, no mamakawang ka. Narigat ti mamakawan, no natangsit ti kararwam. Narigat ti mamakawan, no nangato ti purwam. Maikadwa, anya ti magunggunam no mamakawang ka, na Diyosan nga aramid. Agi pumpumpeng ka, kadagiti sanikwam iti langit, agi pumpumpeng ka tinailangitan nga aramid, no mamakpakawan. Na Diyosan nga aramid ti pamakawan. Kano si kakatangtangsit, alay ibagbaga di demonyo, hamo pakawanan. Ibagbaga ti demonyo, apay nga pakawanan, kane, nalalaing ka mo. Nabaknang ka mo tatangsit nga rod, hamot ang amin nga baknang. Dagiti lagin babaknang ti talaga nga tangsit, dagiti usto nga baknang ka napakumbaba ti puso da. Dagiti agin babaknang, agin didi adal, dagiti usto nga adal na napakumbaba ti puso da. Adungor dagiti inya kunada nagbasa nga awan ti adal na kunada pa ino daduma. Dagiti tumangsit mo mato. Feeling kunada yo feeling.
Kano mamakawang ka anya ti maikadwa nga ulitan tayo maikadwa nga magunggunam agpampampang kati sa nikwam sa dilangit. Nawaya pa nagbiag ay pampang kati sa nikwam sa dilangit na Diyosan nga aramid daytoy. Anya pa ti magunggunam no ited mo dayjay pamakawan kasla daytoy inaramid ni Apo Jesus. Anya tinaramid di babae, según dagiti eksperto ti Biblia, ken isuna daytoy babae may saka dagiti pasurot ni Apo Jesus. Idi pinakawanan ko na ay awan ti karbengak amang dosa king kaengkag basulen. Anya tinaramid di babae, simursurot ken ni Apo Jesusen. Narina na ti ayat, narina na ti patid daytoy babae, narina na ti panang-accept ni Apo Jesus, uray no man nagbasol, simursuroten ken ni Apo Jesus. Iso ngono pakawanam ni kabsat mo, no ited mo ti ayat king kuan na unuman pay nagkamaliking ka, anya ti magunggunam, mga yugen friends. Agsubli di na pintas alangen-langen. Agsubli di na mayat nga panagkakadwa, panagkaykaysa. Tano addalat tamay sa nga natangsit nga nakayte makawan nakapulos ahan nga agsubli. Kaday ti kakabsat, tata, apa yang agkas-kastoy tayo, apa yang aramidan tayo dito. Dito isumot aramidan tayo, tata si mana. Nagbasol tayo nga rod, agbababawi tayo, tapno agsubli di relasyon tayo kini Apo Jesus. Isungod aramidan tayo na apa yang agbabawi tayo. Ta nagbasol tayo, nakapsot tayo, kani Apo Jesus or orayan na tapno agsubli di relasyon, haan nga maputed. Ngam no datay nga nakabasol ka natangsit hanga dumawat ti pakumbaba kas ano nga agsubli langan-langan tayo kini Apo Jesus. Kas ano ang mawaya-wayaan tayo. Kas ano nga adda ko na tayo nga nadyusan nga aramid. Iso nga ni Apo Jesus ako orayon na tayo mat. Tartari gagayan na tayo mat. Ni Apo Jesus aga siraragsak mat nga agsubli. Di langan-langan tayo ang tatanda koris mga rod. Pagbabawyan na kiti basol, ngumato ti na espirituan nga panagbiag, mapasanto di na espirituan nga mapasanto tayo, dahito bagbagi tayo, agsubli tayo ako ko ni Kristo. Tapno makaungar tayo iti baro akatatao. Tapno makipagungar tayo ken dahito na nadaya na tanok a Kristo. Dahito mo ti tartari gagayan ken sursuroten tayo. Tumakder tayo, paduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak, iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo an Hesu Kristo, bugbog tong anak ti Diyos, nagtao diti ama, ti sakbay iti amin na tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw ang nagtao diti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao diti napaypay so a Diyos, nayanak saan anaparswa, Diyos sa kasmatlaeng ti Ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapo sa dilangit, kat nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao, kas tamet na nailansa iti krus, gapo kada tayo, idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuog ket na itanem, nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat. Imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Umayto manen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao diti ama ken ti anak ket pagrukbaban ken daydayawen ama itimpuyog iti ama ken iti anak ket nagsao babaen dagiti propeta mamati akmet ti iglesia amay maysa santa katolika ken apostolika ipaduyak-yak ko ti maymaysa bunyag apakapakawanan dagiti basbasol namnama ket ti panagungar dagiti natay ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Intay umararaw iti managayat nga ama, tainted na ni Apo Jesus nga anak na, kas maestro tayo, pagtuladan, ken kabsat tayo, kas napakumbaba apasurot na, dawaten tayo ken kuana, taguguran na dagiti puso tayo iti ayat, kalpasan iti tunggal panggep ko na tayo,
Apo denggem ken paraburam dagiti tattaom. Apo dinggem ken paraburam dagiti tattao. Agpaay kadagiti mangidadaulo iti simbaan. Tapno saan da ko maalukoy kadagiti maalukoy kadagiti parangarang iti lubong ti panak ti panakabayabay da iti Itid mo na mo makita. Itid mo na mo makita. Kaya nalipatan tayo chukos mo. Nice. Agpaay ti Santa Ina nga Iglesia, tapno ti panangitultuloy na ti agbiag iti daytoy nariribok alubong, masarakan na kuma ti adadupay a pigsa, ken tured amang iwaragawag kadagiti napateg ti Ebanghelyo. Kumararag tayo, Apo dinggem ken paraburam dagiti tattao. agpaay kadagiti mangidadaulo ti simbaan, tapno saan da kuma ang maalukoy kadagiti panggargari ti lubong, iti panangibaklay da ti misyon da, ket agtalina edda anapudno iti trabaho da. Kumararag tayo, Apo dinggem ken paraburam dagiti tattao. agpaay kadagiti amin nga adda, saad na iti gobyerno. Tapno agtalina edda anapudno iti trabaho da, ket kanayon nga itandudo da, iti pagsayaatan dagiti tattao. Kumararag tayo, Apo dinggem ken paraburam dagiti tattao. agpaay kadagiti maitugtuggo da Kristiyano, nang runa dagiti babae, ang may pagpagarop, ang magungundawayan, tapno marespetar kuma ti kinalintegda, kalinteganda ket mabigbig iti akenda, iti kagimungan. Kumararag tayo, Apo dinggem ken paraburam dagiti tattao. agpaay kadagiti minatay tayo, tapno kaasyan idan ti Diyos, ket pakawanen na dagiti nagbidutanda, ket maragpatdan ti agnanayo na gunguna sa dilangit. Kumararag tayo, Apo dinggem ken paraburam dagiti tattao. Agulimat tayo tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggap. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Antay mo iti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Para iti successful board exam ni Maria Divina Habon. Kasta mo ti panay kararag ti kararwa ni Maria Encarnacion Feria. Apo mi a Diyos, tulungan na kam nga agtalinaed anapudno kadagiti pannurusurom ken pagpatulad mo. Ikan na kam titured nga mga ramid iti pagayatam tapno dumakkel ti simbaan ket agbalin anapudpod no ti panagserbi na ken ka dawatin mi daytoy gapumit laeng ken Kristo nga apo mi. Amin nga daing ka pinaswa, babaen di balikas mo, ako pagyamanan,
Amin namin kahit ka makita, kaputayan, dinadahilan na urnusan ng kalimpitas ka. Umararag tayo kakabsatap na datayo ken dagiti adaton tayo makaayo ko ba nga iti Dios Ama aman nakabalin amin. Agay-agaton kadagita imam, Kahit may paaya pakidaydayawan ken pakaiglorya ang tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken di kadagupan dinasantuan nga iglesia na. Man nakabalin a Dios ipaay mo kadi tada kami nga insurom iti na Kristiyanwan a pammati dalusan na kami babaan ti bilag dayti a sakripisyo gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. basta kumamit ket Itag-ayo dagita puspuso yo. at dadansag ay ti Apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May kari kitrumbeng. Pudno unay ama ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin gadagnanayon a Dios. Tasikain kaddeng mo ababaan ti panang parparit mi iti bagimi. Terredam dagiti kinadakes mi. Patan-okem dagiti pampanunot mi. Ited mo pa iti kinamaingel. Ken ti agnanayon agungguna kada kami gapo ken Kristo nga apo mi. Ket gapo ken Kristo agdaydayaw dagiti amin nga ehersito dagiti angheles. Ket agdadanggay da amangitantan ken ka. Iso adawatin mi nga ipalubos mo kuma. Nga itimpuyog mi met tinakurapay atimot mi kat kunami adi agsarday. Santo, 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 Di ako ayos, dagiti amin napaswan. Iangin kendaga, nagnuday di ba ay dayayawan. O sana'y iangatwan, madaydayan. Iyumay dinagatingan o sana'y Pudno unay apo abiig ka kinasanto kat si katigubwayan ti amin na kinasanto. Dawatin mingarod ti paay mo tay spiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem kati paay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Iso idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isa mayawat to ama ipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon na tulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pammati. Krus mo, kenin ka
panagungan. Inakaminsalangan, manubot isang alubungan. Inakaminsalangan, manubot isang alubungan. Itingarot pa ng ilagip mi di papatay kan panagungar ni Kristo. Idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami ang makirano diti bagi kan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayem tayat na ana Diyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apim mo sayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kam to ken enggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isodaan nakapudno anagserbi kan ka ditoy daga makikadwa kam to kad met kadakwada amang itantan ok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti tempoyob ti Espiritu Santo, eroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin apagdaksan mi. Itdam kada siya ayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami, ti amin ariribok, maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamain mi, ken iti yaay neso Kristo, anang isalakan kada kami. Manakain kendaya iiyan na layong ali tuwasa. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya ngaggapukan niya kitad ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam. Ipaay mo kada si aasikan kuan at ikapyaken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Gusto ko mami. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin, kapya. Cordero di Diyos ang ikat, kadagiti basbasul di sangalungan, mga asika, kadaw kami. Cordero di Diyos ang ikat, kadagiti basbasul di sangalungan, mga asika, kadaw kami. Cordero di Diyos ang ikat, kadagiti basbasul di sangalungan, item ka namin kapya, item ka ikapya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Dios, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may kari nga may kakaniat, ngam ti may salaen nga sao mapaimbag tontoy kararwa. Ni Kristo asalakan, ingkam awaten, asang kagingungan, sapay kumaw, daytoy apanangan, ingkam magunhon, kapyesa nga lubungan, ni Kristo Jesus.
sudi inainda to daraking bagi isungaro in kamawate pigsaya entaligin bagi kilala ni Kristo asalakan in kamawate masang kaingungan sabay taiki daytoy abangan in kamaundo lapyat sa lubungan. Apo Jesus, sumahay ka. Ito'y puso kag naen ka. Ikutan ko'y biyag kukin kaharwa. Tapno diyak to may sinaken ka. Iturong na kadwa po Arabaye maladay to'y tapno agserbi ang kasipupudno aging gatumpal to'y biyag ko dati ayakmo iswa mo tibiyako keti asim iswa mo tingirin ko keti bilin mo iswa mo tibagnos ko nagturong kinapuno dati ayakmo iswa mo tibiyako keti asim iswa mo tingirin ko keti bilin mo iswa mo tibagnos ko nagturong kinapuno. Kumararag tayo. Ipaay mo kadi, uman nakabalin a Diyos, tada kami ang nakiranod iti bagikan dara ni Kristo, kan kanayon kuma, ang maibilang kami akam kameng na, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana.
Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta ko ma'am. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na Santo na misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Magiyaman tayo Diyos. Sinuhan Gatarigagay Asumurot kaniya Libatin na Mahina Ket surut